ในโอกาสแรกที่สุดนี้ควรจะทำความเข้าใจกันเป็นข้อแรกว่าเราจะได้รับประโยชน์อะไรจากการมาศึกษาธรรมะและปฏิบัติสมาธิให้ถูกต้องให้ตรงตามความจริงเสียก่อน On the occasion of this first talk, we should use this opportunity to develop an understanding of what it is we are coming here for, what the purpose, the correct purpose of studying Dhamma is, and the correct purpose of practicing meditation. อยากจะพูดเป็นคำสั้นที่สุดกันในข้อแรกนี่ว่าเราจะได้ชีวิตใหม่หรือวิถีทางใหม่ของชีวิตชนิดที่ไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นี่คือความมุ่งหมายคือชีวิตใหม่ Our aim here, if we express it in a few short words, is a new life, or we could say a new way of life, a way of living that is completely free of all suffering, of all dukkha, to the best possible extent that we can achieve. เราควรจะมองเห็นความจริงข้อหนึ่งว่ามนุษย์เรามีปัญหาหรือมีความทุกข์หรือมีภาระทางจิตใจเพิ่มมากขึ้นตามความเจริญทางวัตถุของโลกนี่เป็นสิ่งที่ต้องมองกันเป็นข้อแรก All of us ought to be able to see that for each of us there is a steady increase in suffering, in burdens, in weights upon the mind that follows from the material progress which is taking place in the world. This is an important point to examine from the start. เราควรจะมองดูลงไปจนเห็นความจริงแถวนี้ว่าไอ้คนเราวิวัฒนาการขึ้นมาจากความเป็นคนป่าแล้วก็เป็นมนุษย์ที่เจริญขึ้นมาตามลำดับปัญหาเกี่ยวกับความเป็นอยู่นี่มันเพิ่มมากขึ้นตามส่วนของความเจริญโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความทุกข์มากขึ้นเพราะความเห็นแก่ตัวต้องมากขึ้นตามความเจริญ We ought to observe the fact that from the very beginning of human history, when the human species started to settle into very primitive communities, and then through the successive stages of progress, of development, that as this step-by-step development has taken place along with the evolution,
of the human species, that with each stage there has also been an increase in problems related to the business of living. This has gone on steadily throughout the course of human history. Problems increasing along with the evolution of the species, especially the problem that we call dukkha, mental pain, mental suffering, anguish, which comes from selfishness. This is a fact which it is very important for us to observe. ทุกคนพอจะมองเห็นได้ว่าความเจริญขึ้นมานี่ปัญหาทางวัตถุหรือทางร่างกายอาจจะลดลงไปแต่ปัญหาทางจิตใจทางวิญญาณนี่มันกลับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอย่างที่มันสมสัดสมส่วนกันนี่ปัญหาทางวัตถุลดลงไปแต่ปัญหาทางจิตใจมันเพิ่มขึ้นแล้วขอให้พิจารณาดูให้ดีว่าปัญหาชนิดไหนมันทรมานจิตใจของคนเรามากกว่าปัญหาทางวัตถุหรือปัญหาทางจิตใจ When we observe, we may notice that physical problems, the problems related to the body and our environment and surroundings, that many of these have lessened with the development and progress in the world. On the other hand, the inner problems of the mental problems have been increasing steadily. These two developments are going in opposite directions. On the one hand, physical progress leads to less physical problems, but at the same time there is a steady increase in mental, spiritual problems. And when you notice this, you ought to look and see which kind of problem, the physical problems or the mental problems, which of these problems torments the mind most of all. ปัญหาทางจิตใจเพิ่มขึ้นเพราะเหตุอย่างเดียวคือความเจริญทางวัตถุนี่ทำให้ความเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นขอสนใจเป็นพิเศษเรื่องสิ่งที่เรียกว่าความเห็นแก่ตัวใจความสำคัญ มันอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ความเห็นแก่ตัวมันเพิ่มขึ้นตามที่ความเจริญทางวัตถุมันเพิ่มขึ้นแล้วปัญหาทางจิตใจมันก็เลยเพิ่มขึ้นขอให้เรามองไปที่ความเห็นแก่ตัว All of our mental problems arise from the same cause. This cause is that all this material progress leads to more and more selfishness. Our increasing mental problems arise out of the selfishness which comes with the steady increase in material comforts. This is the essence of the matter, the problem of selfishness. This is something that we need to take very special interest in. แต่ก่อนมาหรือว่าการศึกษาธรรมดาทั่วไปนั่นมองเห็นครึ่งเดียวคือมองเห็นว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวนี่เป็นโทษเป็นภัยทางศีลธรรมทางสังคมเป็นปัญหาทางสังคมแล้วเกลียดกลัวกันในแง่ของปัญหาทางสังคม
เดี๋ยวนี้อยากให้มองเห็นสมัยว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวนั่นน่ะมันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะทางสังคมมันเป็นปัญหาส่วนบุคคลแต่ละคนก็มีอยู่เป็นอันมากมันทำให้คนไม่มีการพักผ่อนมีความวิปริตทางจิตเป็นโรคประสาทเป็นบ้าแล้วฆ่าตัวตายอยู่โดยคนเดียวก็ได้โดยความเห็นแก่ตัวขอให้มองเห็นโทษของความเห็นแก่ตัวในแง่นี้ให้มากกว่าที่เป็นปัญหาทางสังคม The common understanding that is taught in our schools now only sees half of the problem. We all learn about the problems that arise, the social problems that arise from selfishness, that how human selfishness creates problems for other people and for society. But that's only half of the matter. The fact of it is that selfishness also creates far more problems for the individual who is selfish. Selfishness doesn't only have external effects, it has very powerful effects internally. Whenever there is selfishness, it is impossible to relax and rest and take it easy. ขอย้ำอีกทีว่าอย่ามองเห็นโทษของความเห็นแก่ตัวแต่ในทางอาชญากรรมของสังคมมันมีอันตรายลึกกว่านั้นคือมันเป็นการทำร้ายตนเองความเห็นแก่ตัวมันทำร้ายตัวเองทำร้ายตัวเองไม่มีความสงบสุขเห็นแก่ตัวอยู่คนเดียวก็เป็นทุกข์อยู่คนเดียวนอนหลับยากเป็นโรคประสาทเป็นบ้าฆ่าตัวตายเพราะความเห็นแก่ตัวถ้าเรากำจัดโทษที่เป็นส่วนบุคคลนี้ได้ก็จะกำจัดโทษร้ายที่เป็นส่วนสังคมได้ทีหลังเป็นแน่นอน So please don't just focus on the social ills, the punishment and penalty that arises to the society, such as crime, which comes from selfishness. At the same time, or even more important, we need to observe the inner penalty, the punishment, the danger of selfishness within our own mind, even when we're by ourselves, where we can do no damage to someone else. If we're alone with our own selfishness, then we just roast and torment ourselves with that selfishness. It burns us up, even when we're by ourselves. We need to realize this suffering, the internal mental suffering that arises from selfishness. ความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ากิเลสทุกชนิดทุกระดับและเป็นอย่างนี้ทุกยุคทุกสมัยขอให้เข้าใจคำว่ากิเลสนี่อย่างถูกต้องและครบถ้วนดูมันเรารู้จักกิเลสกันน้อยเกินไปภาษาก็หายากที่จะใช้ให้ตรงกับคำว่ากิเลสเลยเต็มความหมายคำว่ากิเลสเนี่ยขอให้เป็นที่เข้าใจตัวมันแปลว่า Defilement แต่ว่าความหมายมันมากกว่านั้นมากขอให้รู้จักกิเลสทุกชนิดซะก่อนแล้วก็รู้ว่ามันมาจากความเห็นแก่ตัว All the different kinds of defilement, of kilesa, mental defilement, arises from selfishness. Through all the course of human history, all the various levels and degrees and developments of defilement have arisen out of selfishness, from selfishness. This word defilement is something that is very seldom talked about, and
we often don't have a very clear understanding of it. So please, let's take a good look at what is meant by defilement. You may have an understanding of what the word defilement is, this English translation of the Pali word kilesa. But we'd like to talk about the different kinds of defilement so that you see really clearly what these things we're talking about, these sources of so many problems for us all. ความหมายของคำว่า defilement ไม่หมดไม่พอสำหรับคำว่ากิเลสในภาษาบาลีกิเลส มันมีความหมายเป็น3ทิศทางกิเลสประเภทแรกมันเกี่ยวกับความรักความพอใจความจะได้ความจะเอาเรียกว่าโลภะหรือราคะพวกนี้มันจะดึงเข้ามาหาตัวด้วยความเห็นแก่ตัวกิเลสประเภทที่2มันมาจากความไม่พอใจมันก็เป็นความโกรธเป็นความเกลียดเป็นการทำร้ายพวกนี้มันมีอาการผลักออกไปเป็นพวกที่2คือทำร้ายทำอันตรายทำเสียให้ตายนี่ประเภทที่3นั่นเป็นความไม่รู้มันก็ทำอะไรไม่ถูกมันก็เกิดความสงสัยเกิดความหวังอันไม่มีที่สิ้นสุดมันก็เลยวิ่งอยู่รอบไอ้สิ่งที่มันสงสัยขอให้สนใจว่าอาการมีอยู่3อย่างอันหนึ่งดึงเข้ามาหาตัวเพราะรักเพราะอยากจะได้อันหนึ่งผลักออกไปก็จะทำลายให้ตายเสียเพราะมันไม่ชอบมันไม่พอใจอันหนึ่งมันโง่มันสงสัยไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันก็เลยวิ่งอยู่รอบนี่อาการทั้ง3อย่างนี้เป็นปัญหาเป็นความทุกข์มันมีความหมายมากกว่าความหมายของคำว่า defilement มากนะขอให้พยายามสนใจดีในกิเลส3ชนิดนี้ The English word defilement doesn't really come very close to encompassing all the meaning of the Pali word, the word kilesa. So let's talk about the three basic types or directions in which kilesa runs. The first kind of kilesa is the type of greed and lust. It has the basic condition of pulling things towards it, of trying to gather and acquire. This is the first type of kilesa. The second type of kilesa is the opposite. It's dissatisfaction, not liking, hating, wanting to destroy, wanting to kill. It has the basic condition of pushing away, of wanting to destroy or even kill something in order to get rid of it. And the third type of defilement is that of not knowing, of foolishness, ignorance, stupidity, delusion, confusion, doubt, worry, and all kinds of endless wishes and dreams and hopes. This is the third sort of kilesa. It has the basic condition of running in circles around the thing, running in circles around the doubt, around the unknowing, the confusion. These are the three basic kinds of kilesa. And the meaning of kilesa then is much broader than the English word defilement. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านก็คงจะรู้จักความหมายของคำว่าซัตตันมาราปาลีซัตตันท่านรู้ความหมายของไอ้ซัตตันเท่าไหร่เนี่ยขอให้เอาตัวเลขคูณเข้าไป2 เท่า 3 เท่า
ต่อความหมายของคำว่า Satan ถ้าท่านจะรู้ความหมายของคำว่ากิเลสซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งถ้าไม่รู้จักก็ไม่มีอะไรไม่มีความหมายอะไรเหมือนกับ Satan ถ้าเราไม่รู้จักแต่ถ้าเรารู้จักยิ่งเกลียดยิ่งกลัวยิ่งอยากจะทำลายเสียขอให้รู้จักความหมายของกิเลสนี่ว่าเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวน่ารังเกียจที่สุดเลยแล้วเราจะได้กำจัดในกิเลสนี้โดยตัดต้นเหตุของมันคือความเห็นแก่ตัว For those of you who are Christian, if you take the word Satan and take your understanding of the meaning of the word Satan and then double or triple or quadruple the meaning of Satan, if you do this, then you're beginning to understand what is meant by Gilesa. If you understand to the degree you understand the word Satan and then double and triple that, to that degree you will begin to see how ugly and fearful the Gilesa, the defilements are. And when you begin to see them as they are like this, and see how ugly and frightening and disgusting, then you'll be interested in learning how to get rid of them, in how to destroy them by eliminating their cause, by stopping selfishness, which will eliminate these ugly and foul Gilesa. มีความลับอยู่อีกข้อหนึ่งที่ควรจะรู้จะเข้าใจว่าชีวิตทั้งหมดมันมีสัญชาตญาณหรือ instinct ที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีตัวเราที่ต้องรักษาต้องถนอมต้องทำให้รอดสัญชาตญาณนี่มันต้องการจะเซอร์ไว้ตัวตนไว้มันมีหน้าที่เพียงเท่านี้ในหน้าที่ของสัญชาตญาณแต่พอเราเกิดมาแล้วเราก็พบไอ้ของอร่อยสวยงามสนุกสนานไอ้สัญชาตญาณก็เลยกลายไปเป็นกิเลสชนิดที่เป็นความเห็นแก่ตัวกลายเป็นกิเลสสัญชาตญาณกลายเป็นกิเลสอีกทางหนึ่งถ้ามันไม่โง่อย่างนั้นมันกลายเป็นโพธินี่มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามีตัวถ้ามันเดินทางมาผิดมันมาเป็นกิเลสแล้วมันก็เห็นแก่ตัวถ้ามันทำมาถูกเดินมาถูกมันก็เป็นโพธิมันไม่เห็นแก่ตัวแม้มันจะรักษาความมีตัวไว้มันก็ไม่เห็นแก่ตัวส่วนกิเลสเนี่ยมันมีความเห็นแก่ตัวมากลายเป็นความเห็นแก่ตัวนี่เราจะมีปัญหาว่าทำอย่างไรสัญชาตญาณจะไปเป็นโพธิแทนที่มาเป็นกิเลสนี่เราจึงต้องศึกษาธรรมะหรือปฏิบัติทางจิตใจเขาให้มีความแน่ใจว่าเราทำได้เป็นสิ่งที่ทำได้ในการที่จะควบคุมสัญชาตญาณให้เดินไปทางฝ่ายโพธิ enlightenment แล้วก็ความเห็นแก่ตัวก็จะไม่เกิดแต่เดี๋ยวนี้เราทำไม่ได้เรามาในทางฝ่ายเห็นแก่ตัวคือฝ่ายกิเลสเราจงมีกิเลสเราจงดูให้เห็นกิเลสด้วยจิตใจที่เราเที่ยงตรงไม่เห็นแก่ตัวก็เที่ยงตรงที่ดูว่ามันเป็นกิเลสเรามีกิเลสเราอยู่ด้วยกิเลสเรามีปัญหาด้วยกิเลสนานาชนิดซึ่งมาจากความเห็นแก่ตัวเนี่ยขอให้สนใจกันในข้อนี้ว่ามันมีอยู่อย่างนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ There's a secret of life which is of great importance to us. In life, there is a natural instinct which we would call the instinct of self. There is a fundamental instinct of self
which begins with life. This is the instinct from which arises the need to protect life in order for life to survive. This is a basic neutral instinct. But once the being is born into the world, then it comes across all kinds of delicious, satisfying, attractive experiences. Various stimuli attract it and encourage it. And as the being comes into contact with these things, the instinct of self begins to develop in a harmful way. These various delicious experiences lead to the self-instinct degenerating into the defilement or degenerating into selfishness. And then selfishness causes all the various kinds of kilesa or defilement. This is because the neutral self-instinct gets out of control. It indulges in all these delicious experiences that happen to even the newborn human infant. But that's just half of the story. We also need to be aware that this self-instinct can also be developed in a different direction, the direction of poti, or enlightenment. The basic instinct of self that is necessary for the creature, for the organism to survive, this need not become a basis for selfishness. There's this instinct of thinking that there is a self, of believing in some I or self. But that need not develop into selfishness. Instead, that can be, though that fundamental sense of self may be there, it can be developed towards enlightenment rather than selfishness. So there is this, and this is why we take an interest in Dhamma, in studying Buddhism, in doing introspection, in learning about how the mind works, and then training the mind. Because defilement, kilesa, is not the only possibility. We ought to be very clear. We ought to make it absolutely certain to ourselves and obvious that there is this other possibility of enlightenment, of developing life in the direction of awakening. But often we're so caught up in our sense of self that it's leading to all kinds of forms of selfishness and kilesa. And when our mind is dominated by selfishness and kilesa, it's very difficult to be aware of the potential for awakening, for bodhi. So please look at this and see the entire picture, understand this very important secret of life, and then you will be able to start doing the work of developing life in the direction of bodhi, of awakening. เดี๋ยวนี้เราพอจะเห็นได้แล้วว่าถ้าเราจะควบคุมกิเลสเราต้องควบคุมความเห็นแก่ตัวเราจะควบคุมความเห็นแก่ตัวเราต้องควบคุมสัญชาตญาณมันก็ต้องมีความรู้ไปถึงเรื่องของสัญชาตญาณที่ทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวและทำให้เกิดกิเลส
แยกเป็นลำดับว่าควบคุมกิเลสในการควบคุมความเห็นแก่ตัวควบคุมความเห็นแก่ตัวในการควบคุมสัญชาตญาณซึ่งเราก็จะได้ศึกษากันต่อไป By now it should be obvious that in order to control the defilements, the kilesa, we must be able to control selfishness to keep it from getting out of hand. And in order to control selfishness, we will have to be able to control the instincts. It works successively like this. So we will learn about controlling the instincts in order to control selfishness, in order to control the defilements. And so in order to do this, we will look into the instincts in a bit of detail. ความรู้สึกตามสัญชาตญาณหรือ instinct นั้นมันเป็นเพียงกลางๆยังไม่ใช่กิเลสยังไม่ใช่โพธิแต่มันเป็นความรู้สึกที่รุนแรงมากสำหรับสิ่งที่มีชีวิตมันต้องมีความรู้สึกว่ามีตัวตนมีตัวฉันแล้วก็ต่อสู้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดแห่งตัวฉันจะต้องหาอาหารจะต้องต่อสู้จะต้องหลบภัยจะต้องสืบพันธุ์ทุกอย่างทุกประการเพื่อมีอยู่แห่งตัวฉันนี่มันเป็นสัญชาตญาณแต่แล้วมันก็งอกงามออกไปเป็นกิเลสเด็กๆในครรภ์ไม่มีความคิดนึกสัญชาตญาณยังไม่แสดงออกพอคลอดออกมาเป็นเด็กเล็กๆเป็นเด็กเล็กๆแล้วมันก็กินอาหารมีของเล่นมีของชอบใจมีการประคบประหงมให้สบายเด็กๆก็รู้สึกสบายรู้สึกพอใจรู้สึกอยากได้สบายอย่างนั้นมันมากขึ้นเขาก็อยากอย่างนั้นเขาก็อยากอย่างนี้เพิ่มมากขึ้นตามที่เด็กมันโตขึ้นในความอยากนั่นแหละเป็นตัวการทำให้เกิดความรู้สึกว่าฉันผู้อยากตามธรรมดามีแต่ความรู้สึกอยากตามธรรมชาติแต่ถ้าความอยากนี่มันโง่มากเข้าโง่มากเข้ามันก็สร้างความคิดว่าฉันเป็นผู้อยากเพราะมันมีฉันอย่างนี้แล้วความเห็นแก่ตัวฉันมันก็ต้องเกิดนี่ความเห็นแก่ตัวมันจึงเกิดเพราะเด็กๆเขารู้จักอยากจนเกิดความรู้สึกว่ามีตัวฉันผู้อยากแล้วก็เป็นกันอย่างนี้ทุกคนแหละขอให้สังเกตดูThe things we call the instincts are just natural kinds of knowledge. They are fundamental to life, and they're also neutral. They're neither defiled nor enlightened. They're neutral. But they are also very strong. They have a great influence over life. And out of these instincts, there are all these fundamental drives of searching for food, of fleeing for danger, of reproduction, and so forth. These are very powerful and direct the life of the animal or human being or any living thing in the directions according to the instincts. But these are neutral. They're neither defiled nor enlightened. The infant in the mother's womb has no thoughts about itself, and the instincts have not yet begun to function. These are unnecessary while the fetus is still in the womb. But after birth, the infant begins to experience food. It has toys to play with. People cuddle it and do what they can to take care of it. And so in various ways the young child, the baby, begins to feel good. It has nice things. It has nice feelings. And when it begins to experience these comforts and delights,
it starts to enjoy them, to be satisfied with them. And then when this happens, there begins to be desire for these nice things, for these pleasant feelings and sensations, for feeling good. After this desire arises, if it becomes more solidified and if it becomes more stupid or foolish, then there begins to arise a sense of I, the desirer. First there's just desire for these nice, pleasant things. But then if this desire gets foolish, there's a sense of I, the desirer. And this leads to the problems of selfishness. It works like this for all of us. First there is just desire, but then desire develops into the desirer, the craver, the one who is thirsty and hungry. But it all began with those basic instincts. But if they get out of control, it leads to selfishness. สิ่งแวดล้อมมันทำให้เด็กทารกเกิดความรู้สึกเป็นตัวตนออกแรงขึ้นจากเซลฟ์เฉยๆมันเป็นเซลฟิชยกตัวอย่างว่าเด็กๆเขาถูกอะไรมากระทบเจ็บไอ้คนที่เลี้ยงเด็ก มันก็ช่วยตีที่เมืองฝรั่งจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้นะนี่พูดทั้งที่เมืองไทยเพราะอะไรมาทำให้เด็กเจ็บจะเป็นคนหรือเป็นไม่ใช่คนก็ได้ไอ้คนเลี้ยงเด็กมันก็ช่วยตีทำให้เด็กคิดว่านั่นเป็นตัวนั่นฝ่ายโน้นนี่เป็นตัวฝ่ายนี้มันเกิดความคิดว่าฉันและเห็นแก่ตัวฉันเพิ่มขึ้นหรือแม้แต่เด็กๆเองเขาเดินไปโดนเก้าอี้เจ็บเขาก็เตะเก้าอี้เด็กนั้นมันรู้จักเตะเก้าอี้ก็จะโกรธเพราะโกรธเห็นเป็นฝ่ายศัตรูนี่มันก็สร้างความรู้สึกที่เป็นเซลฟิชเนี่ยมากขึ้นจนกว่าจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่มันมากมายมันก็ยิ่งขึ้นไปสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาทำให้เด็กรักหรือโกรธหรือเกลียดหรือกลัวนี่เพิ่มความรู้สึกที่เป็นเซลฟิชมากขึ้นจึงขอสรุปความว่าสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติได้ทำให้เกิดความรู้สึกเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นจนเต็มที่ The things around us in life lead to selfishness. At first, there is only this sense of self, but then this develops into selfishness. For example, in Thailand, when somebody is raising a young child, if anything comes along to bother the child or cause it pain, then the older brother or sister or whoever's looking after the infant will hit away that thing, whether it's an animal or another person or whatever, to protect the child. And when this happens, it gives the infant more and more a sense of self and of selfishness. And other things, some things that delight the infant, these start to have more weight for it. And in this way, this sense of self slowly grows into selfishness. So that even sometimes a child, something doesn't come along and bother the child, but maybe the child is careless and bumps into a chair. And then the child will turn around and kick the chair because it perceives its sense of self has developed into selfishness, and it blames the chair instead of
it's his or her own carelessness. So, in this way, the objects and things around us stir up selfishness, and the sense of self gets out of hand. ในชีวิตนี้มันมีมากเรื่องที่เป็นไปในลักษณะอย่างนี้คือทำให้เด็กเกิดความรู้สึกเกินกว่าที่จะมีเซลฟ์ตามธรรมดาจนกลายเป็นเซลฟิชอันนี้มีแล้วมันก็เป็นเหตุให้เกิดกิเลสคือความเห็นแก่ตัวนี่มีแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดกิเลสขั้นเกิดกิเลสแล้วก็ทำไปตามอำนาจของกิเลสใน3ทิศทางอย่างที่ว่ามาแล้วมันก็เกิดการเบียดเบียนตัวเองให้เป็นทุกข์ให้ลำบากให้เดือดร้อนทนทรมานมากเข้าก็เป็นโรคทางจิตเป็นประสาทเป็นบ้าฆ่าตัวตายถ้ามันออกไปถึงผู้อื่นมันก็ทำให้เอาเปรียบผู้อื่นทำอันตรายผู้อื่นแล้วกระทั่งเบียดเบียนผู้อื่นจนกระทั่งมันอยากจะครองโลกมันอยากจะเป็นเจ้าโลกปัญหาเรื่องอยากจะเป็นเจ้าโลกเนี่ยดูดีๆกำลังอาละวาดมากเดี๋ยวนี้ในบัดนี้นี่สรุปความว่าไอ้ตัวการศูนย์กลางของไอ้มูลเหตุที่เป็นตัวการนั่นน่ะมันอยู่ที่ความเห็นแก่ตัวที่มาจากสัญชาตญาณมาเป็นเห็นแก่ตัวมาเป็นกิเลสแล้วเมื่อทุกคนเป็นอย่างนี้เราคิดดูว่าโลกนี้มันจะเป็นอย่างไรถ้าทุกคนมันเป็นอย่างนี้ทุกคนในโลกเป็นอย่างนี้โลกนี้มันจะเป็นอย่างไรมันก็กลายเป็นโลกของกิเลสเป็นโลกของกิเลสเป็นโลกที่เต็มไปด้วยกิเลสราคะโทสะโมหะนี่เต็มไปในโลกแต่มันก็ยังมีความหมายถึงเป็นความเห็นแก่ตัวอยู่นั่นแหละราคะมันก็เพราะรักอยากจะได้มาเป็นของตัวโทสะมันก็เพราะไม่ได้ตามที่ต้องการมาเป็นของตัวโมหะเพราะมันโง่ไม่รู้จะทำอย่างไรแต่มันต้องทำเพื่อความเห็นแก่ตัวเรากำลังมีโลกแห่งความเห็นแก่ตัวหรืออีกทีก็มีโลกแห่งกิเลสเราเป็นสมาชิกในจำนวนคนเหล่านั้นเรียกว่าชีวิตธรรมดาเราควรจะมีชีวิตใหม่ที่ไม่มีปัญหาเหล่านั้นเราจึงมาศึกษาธรรมะและปฏิบัติสมาธิ So when the instinctual sense of self gets stirred up into selfishness, then we start to react in different ways. There are things that we like, and then we start to feel desires for them and start to try and acquire and get these things that please us, that satisfy us, that make us happy. And then when we get selfish about this, about getting the things that make us happy, then we start to take advantage of others, we compete with others, we take things away from others, we even exploit and harm others because of this selfishness. And we go so far with this selfishness, with this acquiring and exploiting, that we get to where we want to own the entire world. We want to own and control everything so that we can manipulate them to satisfy our wants and desires. And think about it. What happens when the world is full of people who are thinking like this? When the world is made up of nothing but people who are trying to get the things that make them happy and are willing to step on others and take advantage of others and even trying to control the world in the name of their nation or group or whatever, trying to own the world, to be God in order to get what they want.
Think about it when the world is made up of nothing but people like this, people who are acting selfishly, a world full of kilesa, full of defilement. We can begin to see that this is the situation that we find ourselves in, and we realize that we are a member of this world, that we are one of the lives inhabiting this world of selfishness and kilesa, then we might start to take an interest in a different way of living, a way of living that is no longer based in selfishness and kilesa, a life that is free of these kilesa of greed, anger, fear, hatred, confusion, and so forth. Remember, we mentioned there are three basic directions in which the kilesa flow. There is the direction of greed in lust, of wanting, desiring, trying to get the things that we like and that make us happy. And then there is the anger and hatred that arises when we don't get our way, when we don't get what we want. Both of these very obviously are coming from selfishness, a positive kind of selfishness and a negative kind of selfishness. And then last is the type of defilement which is delusion. This is when we don't know what should be done, and so we act merely out of selfishness. Instead of doing what ought to be done, we do what is selfish. And so these are the three kinds of kilesa that make up the common way of life in this world. It's not very difficult to see if we look around or look inside. We'll see this common kind of life, the life that is under the power of selfishness. Why not be interested in a new kind of life? A new life that is free of all this selfishness, all this greed, hatred, and confusion. ข้อที่เราเป็นสมาชิกของสมาคมผู้เห็นแก่ตัวเราเป็นสมาชิกของสมาคมโลกผู้เห็นแก่ตัวเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้บางทีเราทำอย่างเห็นแก่ตัวต่อบิดามารดาของเราบางทีเราก็กระทำอย่างเห็นแก่ตัวต่อภรรยาหรือสามีของเราเองและบางทีเราก็ทำอย่างเห็นแก่ตัวแก่ลูกแก่หลานแก่ลูกเด็กๆของเราเองนี่ที่เป็นภายในมันเป็นมากจริงอย่างนี้ภายนอกไปแล้วก็ไปเห็นแก่ตัวแก่เพื่อนบ้านบางทีมันก็เห็นแก่ตัวแก่ทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องกับเราจะเอาข้างเห็นแก่ตัวไว้ก่อนบางทีเราก็รักชาติแต่ปากใจแท้จริงเราก็รักตัวนี่เราเป็นสมาชิกแห่งสมาคมของผู้เห็นแก่ตัวทั้งโลกอย่างนี้ให้คอยดูกันในแง่นี้ก่อนจริงหรือไม่จริง Take a look and you'll probably see that you are a member of the association of selfishness. You're a member of a selfish world. You're a member of the club of selfishness. We can see that sometimes we're selfish even towards our own mother and father. We act selfishly towards them. Or we can be selfish towards our own husband or wife. And sometimes even towards our children. Towards our little children we do selfish things. And this is just within our families. What about the selfishness towards our friends, our neighbors? Or sometimes we're selfish towards the entire world. This is what it means to be a member of the association of selfishness, or a member of this selfish
world. This is something that we should not overlook or try to pretend that it does not exist. เด็กๆทะเลาะกันเพราะความเห็นแก่ตัวคนหนุ่มสาวทะเลาะกันก็เพราะเห็นแก่ตัวคนสูงอายุแล้วพ่อบ้านแม่เรือนทะเลาะกันก็เห็นแก่ตัวเพื่อนบ้านทะเลาะกันก็เพราะเห็นแก่ตัว รัฐบาลกับรัฐสภาทะเลาะกันเพราะความเห็นแก่ตัวรัฐบาลทะเลาะกับประชาชนเพราะเห็นแก่ตัวประชาชนทะเลาะกับประชาชนก็เพราะเห็นแก่ตัวคุณไปดูมันไม่มีอะไรนอกจากความเห็นแก่ตัวที่มันทำให้ทะเลาะกันต่อสู้กันทำร้ายกันโลกกำลังตกอยู่ในอาการอย่างนี้ If we look, children argue with each other because of selfishness. Or teenagers, even boyfriends and girlfriends, argue and get into quarrels because of selfishness. Husbands and wives argue out of selfishness. We argue with our neighbors and friends because of selfishness. There are conflicts between us and them only because of selfishness. Or the government argues and gets into all kinds of conflicts with the opposition, the political opposition, merely because of selfishness. Or there are problems and conflicts between the government and the people because of selfishness. Not to mention the conflicts and strife and wars that arise between governments and between nations. All the different kinds of conflict, strife, aggression, war, and quarrels are coming out of selfishness. This is the world of this is the problems that the world is falling into, the problems of selfishness. ในที่สุดเราจะเห็นได้ว่าโลกที่แบ่งออกเป็นสองซีกคอมมิวนิสต์ก็เห็นแก่ตัวแบบหนึ่งแคปิตอลิสต์ก็เห็นแก่ตัวแบบหนึ่งหรือว่าทุกๆชนิดระบบการเมืองก็มีหลักของความเห็นแก่ตัวตามแบบของตนนี่พอที่พูดได้ว่าความเห็นแก่ตัวกำลังครองโลกเขาก็ต้องต่อสู้กันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็เขาก็แสวงหาอาวุธที่จะทำลายฝ่ายตรงกันข้ามอย่างที่เรารู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีอาวุธนิวเคลียร์มากมายพอที่จะทำให้โลกวินาศไปสัก 2-3 ผลก็ได้เพราะความเห็นแก่ตัวก็เตรียมพร้อมถ้าความเห็นแก่ตัวนี่บังคับไม่ได้เขาใช้อาวุธขึ้นมาเมื่อไรเราก็วินาศกันทั้งโลกโลกกำลังจะวินาศเพราะความเห็นแก่ตัวตั้งแต่จุดเล็กที่สุดพาร์ติเคิลอันเล็กที่สุดถึงอันใหญ่หมดทั้งโลกมันก็คืออยู่ภายใต้ความเห็นแก่ตัวนี่ในทางเรื่องโลกเรื่องเราคนเดียวก็ล้วนแต่เป็นไปตามความเห็นแก่ตัวของเรามีกิเลสมีความทุกข์มี burden of life เหลือประมาณเพราะความเห็นแก่ตัวหมดความเห็นแก่ตัวหมด burden of life ในส่วนบุคคลแล้วก็หมดอันตรายของโลกทั้งหมดถ้าหมดความเห็นแก่ตัวThis problem of selfishness, we can see it in the current state of political affairs of this world of ours that is divided into two halves, and both of these halves are selfish. The communists are selfish in their way, and the capitalists are selfish in their way. Each of them is selfish according to their own opinions and theories and ideas. And because of this selfishness, they're piling up weapons in order to get what they want, in order to destroy the other side. So the selfishness exists even on a world scale like this, where the world is divided up into us and them,
And there's all this competition and aggression, all arising out of selfishness. And this goes so far that now that there have been developed all these weapons of mass destruction, all these nuclear weapons of which we are all afraid. And there are so many of them now that the world can be destroyed, not just once, but many times over. They have enough nuclear weapons to destroy the world, we don't know how many times. And so the world is heading for destruction because of selfishness. It starts with just a small, tiny grain or particle of selfishness, and then it's grown to the degree that now the world is being destroyed. The entire world is going to ruin. It's on the verge of destruction because of selfishness. This is how it is when we look on it on the worldly scale. It's very obviously what the danger of selfishness is. But we also come and can look inside ourselves and see what selfishness does to each of us. That how it destroys our ability to be at peace. How selfishness piles up endless burdens upon life and turns life into an endless string of suffering. So just a little bit of selfishness gets out of control and grows, and it's destroying the world, and it's destroying our own lives as well. เอาละเป็นนั้นว่าถ้าเราเกลียดกลัวซาตานเซตันอันแท้จริง เราจงมองไปดูที่ตัวจริงของเซตันคือความเห็นแก่ตัวทำให้คนแต่ละคนเป็นทุกข์อยู่ในกองทุกข์วนเวียนอยู่ในกองทุกข์แล้วก็ทำให้สังคมหรือทั้งโลกวนเวียนอยู่ในกองทุกข์แล้วมันจะมีอะไรเหลือเราจะต้องเอาสิ่งนี้ให้ออกไปได้ออกไปกำจัดออกไปให้ได้ด้วยการประพฤติกระทำที่ถูกต้องหลักธรรมะเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นหัวใจพุทธศาสนาเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวเท่านั้นไม่มีอะไรมากกว่านั้นแต่คำอธิบายมันพูดได้มากแต่ใจความมันเหลือเพียงว่ากำจัดความเห็นแก่ตัว เรามาศึกษารู้ข้อนี้แล้วเราก็ปฏิบัติเพื่อให้จิตนี่หมดความเห็นแก่ตัวโดยเฉพาะระบบอานาปานสติภาวนาทั้งหมดนั้นจะเป็นการกระทำทั้งหมดเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวเราจงสนใจกันให้ดีและปฏิบัติกันให้สำเร็จนี่เรียกว่าความมุ่งหมายที่มาที่นี่เพื่อศึกษาให้รู้และปฏิบัติให้ได้ ในการที่จะกำจัดเสียซึ่งความเห็นแก่ตัว If you're afraid of Satan, or if you hate Satan, then hate the real Satan, don't mistake what Satan or the devil is. Or if you're afraid or disgusted with Hitler or whatever kind of thing for you is the personification of evil, then see where the real source of evil is. Find the thing that it is that you really hate, that you really ought to be disgusted with. Satan is really nothing but selfishness. It's just a personification of selfishness. And this is where we ought to aim our disgust, at this selfishness. And then we see that the only thing there is to do is to get rid of selfishness. This is the most important thing in our lives, is to get rid of selfishness. This is the matter that we come here to study. We may talk about it in many different ways in order to bring the point home, but it all boils down to this very simple fact. Our problem is selfishness. And so we study this point until we understand it. And then we practice. We do whatever is necessary in order to free life of selfishness. We find out how, and then we do it.
We found out what needs to be done to get rid of selfishness. And so we come here to Suan Mok in order to learn these things. And this is why we practice mindfulness of breathing, anapanasati bhavana. We do mindfulness of breathing because it is a very efficient and powerful way to get rid of selfishness. And so this is what we're here for. This is the point in joining this course. It all comes down to just understanding selfishness and then working, practicing in order to get rid of it. This is the only thing that matters. อานาปานสติภาวนาทำให้รู้จักทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนี้รู้จักความเห็นแก่ตัวรู้จักมูลเหตุแห่งความเห็นแก่ตัวรู้จักดับความเห็นแก่ตัวรู้จักวิถีทางที่จะดับความเห็นแก่ตัวนี่คือความมุ่งหมายของอานาปานสติรู้จักร่างกายนี่ว่าเป็นอย่างไรรู้จักจิตใจว่าเป็นอย่างไรรู้จักเวทนาซึ่งหลอกลวงให้คนเราเห็นแก่ตัวนั้นเป็นอย่างไรรู้จักความจริงของทุกสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวไม่ควรจะเห็นเป็นตัวแล้วก็ปล่อยวางในความเป็นตัวคล้ายๆกับว่าเพิกถอนอำนาจของสัญชาตญาณที่จะเห็นแก่ตัวนั้นเสียได้ก็เลยไม่มีกิเลสแล้วก็หมดปัญหาเราดับทุกข์ได้เราหมดปัญหาจนเรารู้ว่าหมดปัญหานี่คือระบบอานาปานสติท่านก็จะพอมองเห็นได้ว่ามันจำเป็นที่จะต้องรู้แล้วก็ปฏิบัติให้ได้เพื่อพบชีวิตใหม่ที่ไม่อยู่ภายใต้อำนาจของความเห็นแก่ตัวขอให้สนใจเป็นพิเศษ Mindfulness of breathing is a system of study in practice in which we come to fully on a very deep in a very deep and profound way understand what selfishness is, what the cause of selfishness is, find out what it is to get rid of selfishness and to learn and understand how to get rid of selfishness. This is what mindfulness of breathing is about, to understand selfishness in this complete way. In doing so, we study the body, come to understand the body well enough, and then the feelings which have very great influence over life, and the mind. We study this and learn to use it. And finally, we study everything, the truth, the fundamental truths of all existence, to see that there is nothing that is really self. There is nothing that is truly I or mine. And when the mind begins to understand this truth, then it lets go of things. It destroys all selfishness. There is no more selfishness, and then the mind realizes that it is free, that there is no more selfishness, and the mind is free. This is what mindfulness of breathing is about. This is the goal of mindfulness of breathing. It's a very systematic, organized practice in order to realize the end of selfishness, the liberation of life. ที่นี่ก็มีเรื่องที่สองแต่ก็ยังเป็นเรื่องแรกก็ต้องขอเรียกว่าเรื่องแรกที่สองต่อไปในการที่ท่านจะปฏิบัติอานาปานสติให้มีผลดีนั่นท่านจะต้องเกี่ยวกับระบบการเป็นอยู่ด้วย mode of living ด้วยจำเป็นจะต้องขอร้องให้เปลี่ยนแปลงบ้างเรื่องนี้ก็ควรจะรู้ว่าmode of living ชนิดไหนมันช่วยส่งเสริมการศึกษาธรรมะและปฏิบัติอานาปานสติขอพูดเป็นเรื่องแรกที่สองออกจากแปลกอยู่ว่าเป็นเรื่องแรกแต่เป็นเรื่องที่สองเพราะเรื่องแรกก็มีสองเรื่อง So we have a second thing to talk about
But this second thing is really the first thing to talk about. We have sort of two first things to talk about. This second thing isn't of any less importance than the first thing, and it goes along with it. So it's really the second first thing to talk about. And what this second first thing is about the mode of living, the way of living, the style of living that is necessary in order to practice mindfulness of breathing. That practice can't be separated from the mode of living which supports that and nurtures it. And so this will be the second first thing to talk about today. ในภาษาบาลีเรียกว่าปัจจัยภาษาไทยก็เรียกตามบาลีว่าปัจจัยมันมีความหมายเหมือนกับคำว่า condition แต่จะมันมีอะไรมากกว่านั้นขอให้เข้าใจเอาเองว่าปัจจัยเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีชีวิตจึงจะมีอยู่ได้เหมือนกับเป็นแฟกเตอร์ของชีวิตที่มันจะช่วยให้ชีวิตมีอยู่ได้อันนี้เรียกว่าปัจจัยเราจะต้องมีปัจจัยที่เป็นรากฐานการเป็นอยู่ของชีวิตนี่ที่ถูกต้องด้วยเราจึงจะศึกษาธรรมะและปฏิบัติสมาธิได้สำเร็จจึงขอพูดเรื่องปัจจัย In the Pali language we call this second matter the pajjaya, or in Thai the pajjai, which is usually translated into English as conditions, but once again the English translation isn't quite sufficient. So listen carefully to the pajjaya that we will discuss, and then you'll know the meaning of this. The pajjaya are the conditions of life, the conditions for life. They're the things which support life, the necessities of life. And it's not just enough to have these conditions. They must be correct. If these conditions are not correct, then it will not be possible to practice meditation correctly and properly in order to realize the highest benefits. So we need to be particularly interested in these conditions or pajjaya. เรามักจะรู้จักกันแต่ปัจจัยฝ่ายวัตถุหรือฝ่ายร่างกายแล้วก็ถือกันว่าปัจจัยมีเพียง4คืออาหารเครื่องนึ่งห่มที่อยู่อาศัยยาแก้โรครู้จักกันแต่ปัจจัย4อยากจะพูดว่ายังโง่มากควรจะรู้ปัจจัยที่5คือปัจจัยแก่จิตใจไอ้ปัจจัย4นั่นมันแก่ร่างกายแต่นั่นแหละที่ปัจจัยแก่จิตใจโดยเฉพาะนั่นก็คือสิ่งประเล้าประโลมใจให้พอใจอยู่จะเรียก entertainment หรือจะเรียกอะไรก็ไม่ทราบหรอกก็ไม่ใครจะรู้คุณไปคิดเอาเองว่าสิ่งประเล้าประโลมใจให้เป็นที่พอใจอยู่อย่างถูกต้องนี่ก็จำเป็นถ้าไม่มีก็คือตายเหมือนกันแหละคือตายทางจิตใจแหละถ้าขาดปัจจัยทางร่างกายร่างกายก็ตายถ้าขาดปัจจัยทางจิตใจจิตใจก็ตายขอให้รู้จักปัจจัยทั้งทางฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตใจฝ่ายร่างกายมี4ฝ่ายจิตใจมี1รวมกันเป็น5จึงอยากจะพูดถึงปัจจัยที่5เนี่ยที่สำคัญที่สุดที่จะต้องมีให้เพียงพอสำหรับหล่อเลี้ยงจิตใจเราก็จะได้พูดกันต่อไปขอให้รู้จักว่าปัจจัยเนี่ยโดยร่างกายมี4โดยจิตใจมี1อย่างนี้ก่อน When we talk about the pajjaya, most people just think about the material conditions, the material necessities of life, clothing, food, shelter, and medicine. Most people only think on the material level, which is really
quite foolish and not so very wise or intelligent. There's more to life than just the body and just these 4 physical material necessities of life. There's also a 5th condition or pachaya, which is, we could say, things which cajole and soothe and pacify the mind. We might call this mental entertainment, but it's got to be the correct sort of entertainment. If it's wrong entertainment, then it will kill the mind. Without the 4 physical material necessities, the physical part of life cannot continue. And the mental, spiritual side of life has its necessity as well. And this is something we might call spiritual entertainment, a correct kind of thing which will perk up and soothe and inspire the mind. So there are 5 kinds of conditions or necessities of life, not just the 4 physical ones. This is a point we must make clear. There are not just physical material necessities to life. There is a 5th, which is mental. เราจะมองกันไปตั้งแต่ต้นคือว่าปัจจัยทางวัตถุข้อที่ 1คืออาหารเราจะต้องกินอาหารให้เป็นอาหารอย่าให้เป็นเหยื่ออย่าให้เป็นกินเหยื่อรู้จักความแตกต่างอย่างยิ่งของอาหารกับเหยื่ออาหารนี่กินเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตอย่างถูกต้องถ้ากินเหยื่อนั่นกินเพื่อให้อร่อยแต่เพื่อให้มันโง่กินด้วยความโง่เช่นเหยื่อใช้ตกเบ็ดสำหรับปลาโง่กินเราจะต้องกินอาหารอย่างอาหารที่มีประโยชน์แก่ร่างกายโดยแท้จริงและก็ว่าจะพอดีถ้ากินเพื่ออร่อยเพื่อสนุกสนานซึ่งโดยมากแพงนั่นอย่างนั้นเป็นกินเหยื่ออย่างนี้ขอให้เลิกขอให้กินเป็นอาหารที่ถูกต้องอย่ากินให้เป็นเหยื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างพักอยู่ที่นี่ The first condition or necessity is food. Food which we eat in order to maintain the body for life to continue. It's one necessity. But please be careful that food doesn't become bait. Don't eat in a way that turns food into bait, like the kind of bait that is put on a fish hook in order to catch a fish. If we eat what is in a healthy, wise way in order to maintain life, so that life can go on, then food is used as food. But if we eat for deliciousness, to indulge in tastes and flavors and sensations, if we eat for entertainment, if we turn food into a toy or a plaything, then it becomes bait, and then it turns ourselves into fish dangling on the end of hooks. So first of all, please use food as food. Eat enough to remain healthy, and then leave it at that. Don't turn the food into bait. This is the first condition. Please be very careful about this, especially for the time that you are here at Suan Mok. ถ้าท่านกินอย่างเหยื่อท่านจะหิวเรื่อยทั้งกลางวันกลางคืนต้องหนีไปกินถ้ากินอย่างอาหารก็เป็นเวลาในกำหนดที่เพียงพอก็เลยไม่เสียอะไรมากและไม่มีอันตรายนี่เรียกว่ากินอาหารอย่ากินเหยื่อถ้ากินเหยื่อจะทำให้จิตใจเสียสมรรถภาพจิตใจพ่ายแพ้แก่เหยื่อจิตใจนี้ก็ไม่เหมาะที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรมะ If we eat food or if we turn food into bait, then we'll be hungry and thirsty all the time. If we turn food into bait, we won't be able to stop thinking about it. When food is just food, we eat enough. We set aside certain times for eating,
and then we eat a sufficient amount of food, and that's all there is to it, and we don't have to be roasting in hunger all day long. But when we turn food into playthings, and when we just try and have fun and indulge with it, when food becomes bait, then we always have to be sneaking off to have a snack to get some more food. And when this is the case, the mind loses its ability to be calm and cool. It's almost impossible to do any decent meditation. And so it becomes quite a struggle to study and practice Dhamma. So please be very careful about this. Use food as food, because if it becomes bait, it will very strongly interfere with your ability to practice meditation. ทีนี้ปัจจัยที่สองก็คือเครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มขอให้มีเครื่องนุ่งห่มตรงตามความหมายของเครื่องนุ่งห่มคือเพื่อความสะดวกสบายเพื่อสุขภาพอนามัยป้องกันในสิ่งรบกวนต่างๆให้พอสะดวกสบายและเป็นเครื่องแสดงวัฒนธรรมขอให้มีการนุ่งห่มอย่างสะดวกสบายและแสดงวัฒนธรรมขออย่าได้มีการนุ่งห่มที่เป็นการทำลายวัฒนธรรมของตนเองหรือของผู้อื่นมันจะทำให้เกิดความไม่ถูกต้องอยู่ในภายในและเป็นข้าศึกแก่ความสงบของจิตใจนี่ก็ขอให้นึกไว้ด้วยปัจจัยที่สองคือเครื่องนุ่งห่ม The second necessity is clothing. And so please use clothing, use this necessity of life in a way that is appropriate for the goal or purpose of clothing. We use clothing in order for the comfort and health of the body, to protect the body from various things which can interfere with health. And so we use clothing that is healthy and that is proper protection, that is adequately comfortable. Clothing is also an expression or manifestation of culture, not just the larger culture, but our own individual personal culture as well. So our use of clothing ought to reflect a high level of culture instead of a low level of culture, and at the same time that it serves the purpose of protecting the body, in keeping the body healthy. So please give some thought and attention to the proper use of this second necessity of life, clothing. ที่นี่ก็มาถึงปัจจัยที่สามที่อยู่อาศัยควรจะพอดีพอเหมาะต้องไม่มากเกินไปทีนี้คนในโลกต้องการที่อยู่ที่อาศัยที่เกินความพอดีแพงมากยุ่งยากมากลำบากมากเป็นเหตุให้เห็นแก่ตัวมากขึ้นไปอีกการเป็นอยู่อาศัยที่เหมาะสมแก่การศึกษาธรรมะนั้นคอยใกล้กับธรรมชาติที่สุดจนเรียกได้ว่าเป็นเกลอกับธรรมชาติเราต้องพูดว่าพวกฝรั่งไม่ค่อยจะเคยอยู่กลางดินหรือว่าเป็นอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมักจะอยู่ที่สวยงามหรูหราแพงอย่างพักก็ต้องพักโฮเทลจะพักกลางดินศาลาวัดไม่ได้นี่ขอให้ปรับปรุงสมัยว่าไอ้ที่อยู่นี่ขอให้มันเป็นที่อยู่ที่ใกล้ธรรมชาติใกล้ชิดธรรมชาติเพื่อง่ายที่จะเข้าใจธรรมชาติรู้จักธรรมชาติเพื่อปฏิบัติให้กลมกลืนกับธรรมชาติขอยินดีพอใจที่จะเป็นอยู่อย่างง่ายอย่าง plain living กับธรรมชาตินี่จะมีประโยชน์ส่งเสริมการศึกษาและการปฏิบัติ The third necessity is shelter, is a place to live. This is something to give some thought to also, to have a kind of shelter to
to have shelter which is adequate for our needs, but does not go much further than that. Now it's popular in the West to build very big, expensive and fancy housing. This is also becoming popular in the East as well. And we air condition our places, and we stack many houses on top of each other, and we get apartment buildings. And so that many Westerners, when they come to Asia, they're not able to stay in a simple place like a monastery. They have to stay in big, fancy, concrete, air-conditioned hotels. The effect of this is that it separates people from nature. And so a proper kind of shelter is the kind of shelter that is simple and brings us close to nature. So the most useful kind of shelter is a kind in which we are intimate with nature. Because when we are living close to nature, intimately with nature, then it is easy to study nature and understand nature and learn how to live in a very natural way. So this is the third necessity of life. We should be very interested in finding a kind of shelter that is intimate with nature in order that we can live with nature instead of against it. พุทธบริษัทเรามีหลักในเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยถือพระพุทธเจ้าเป็นหลักพระพุทธเจ้าประสูติกลางดินตรัสรู้นั่งกลางดินสอนนั่งกลางดินอยู่กลางดินที่พักที่อยู่ก็กลางดินแล้วก็ตายคือนิพพานก็กลางดินนี่เรียกว่าใกล้ชิดธรรมชาติถึงขนาดนี้เราถือหลักนี้เป็นเกณฑ์จึงพอใจชีวิตง่ายตามธรรมชาติและเชื่อว่าพระศาสดาของทุกศาสนาและมีชีวิตเพลนลิฟวิ่งอย่างนี้ทั้งนั้นไม่เฉพาะแต่พุทธบริษัทแต่จะไม่มากเหมือนพระพุทธเจ้าว่าประสูติกลางดินตรัสรู้กลางดินสอนกลางดินอยู่กลางดินท้ายกลางดินนั่นเป็นนั้นว่าเราจะมีการอยู่ที่อยู่เนี่ยใกล้ชิดกับธรรมชาติสะดวกกับธรรมชาติที่จะบอกอะไรให้เราถ้าเราฉลาดที่จะฟังเราจะได้ยินธรรมชาติมากกว่าที่อยู่ใกล้ธรรมชาติขอสรุปความว่าอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติกันแล้วกัน We Buddhists like to use the Buddha as an example and standard. The Buddha was born out in the open, was born on the ground. The Buddha was enlightened while sitting on the ground. The Buddha taught others while sitting under trees on the ground. And in the end, the Buddha died on the ground. He didn't die in any expensive hospital or palace or anything like that. The Buddha spent his entire life close to nature. And we like to use this as an example and inspiration for us. That this individual who came to understand nature as deeply as possible also was very close and intimate with nature. The same is true, we think, of all the great prophets, that they lived in very simple ways and spent their lives very close to nature. And so we ask you all to follow this example, to live close to nature, to live simply. Because when we're close to nature, then it's much easier to hear what nature has to teach us. When we're close to nature, it's much easier to listen, to hear, and to learn. But if we live very far away from nature, it's impossible to hear the message. So let's find a way of living that is very simple, that is intimate with nature. สรุปความว่าปัจจัยทางฝ่ายวัตถุมี4อย่างซึ่งเราจะต้องทำให้ถูกต้องที่เรียกว่าพอดีไร่พอดีในภาษาไทยมันกำกวมที่ว่าพ
พอดีนะมันก็มีความหมายหนึ่งคำว่าดีเฉยๆมันก็มีความหมายหนึ่งเราไม่ชอบกินดีอยู่ดีกินดีอยู่ดีซึ่งมันไม่มีขอบเขตเราชอบกินอยู่แต่พอดีคือถูกต้องนี่ปัจจัยทั้งสี่มีหลักว่าให้พอดีให้ถูกต้องอย่าให้ดีจนเป็นเกินเป็นเฟ้อเป็นลักษณะส่วนนั่นไม่ถูกอ่ะขอให้รับรู้ปัจจัยสี่ทางฝ่ายวัตถุว่าอย่างนี้ The fourth necessity of life is medicine, which won't need much explanation, but to have adequate medicine to take care of the body's needs to keep the body healthy in a correct way. These are the four material necessities of life: food, clothing, shelter, and medicine. The essence, or the most important thing to remember about these four necessities is that they need to be adequate and sufficient. In Thai, there is the word padi, which means enough, sufficient, adequate. There's also the word di, which means good or well. And so some people like to talk about eating well and living well. And we point out that that's very dangerous because it leads to all kinds of excesses and turns into selfishness. Instead of eating well and living well, we recommend eating sufficiently, living sufficiently, eating what is enough and living in an adequate, sufficient way. This is safe and is correct. So the important thing about all four of these material conditions or requisites is that they be correct, that they neither be too little so that life is endangered, or that they are so much that they lead to all kinds of selfishness and become burdens. So be very careful that these four necessities are taken care of in a way that is sufficient, that is adequate. Eating enough, living well enough. Eating well enough, living well enough, but not too much. These are the four material necessities. ทีนี้เราก็มาถึงปัจจัยที่ห้าซึ่งไม่ค่อยจะมีใครพูดขอให้จำไว้ปัจจัยที่ห้าสำคัญกว่าปัจจัยทั้งสี่คือสิ่งประล้าประโลมใจให้พอใจให้ไม่กระวนกระวายไม่ให้หิวจนเหมือนกับจะขาดใจตายให้ประล้าประโลมใจให้มีจิตใจพอใจยินดีนี่ก็สำคัญเป็นปัจจัยฝ่ายด้านจิตใจขอเรียกว่าสิ่งประล้าประโลมใจในภาษาไทยภาษาอังกฤษจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราจะเรียก entertainment หรืออะไรก็ตามใจเธอแต่ต้องถูกต้องแก่จิตใจเรียกว่าเป็นอาหารแก่จิตใจเช่นเดียวกับปัจจัยทั้งสี่เป็นอาหารแก่ฝ่ายกายอย่างนี้เป็นอาหารฝ่ายจิตใจแต่โดยมากเท่าที่เราเห็นกันอยู่ปัจจัยที่ห้าของคนในโลกมันกลายเป็นเรื่องกามารมณ์ขอให้แยกออกไปกามารมณ์นั่นอย่างหนึ่งเป็นสิ่งประล้าประโลมใจแต่ที่เราจะให้มีธรรมะเป็นสิ่งประล้าประโลมใจคือความถูกต้องรู้สึกว่าถูกต้องและพอใจถูกต้องและพอใจถูกต้องและพอใจโดยไม่ต้องเกี่ยวกับกามารมณ์เป็นสิ่งประล้าประโลมใจตึกหลังนี้เราเรียกว่าโรงมหรสพทางวิญญาณคือจะให้เอนเตอร์เทนเมนต์ทางจิตใจมีแต่รูปภาพสอนธรรมะทั้งนั้นก็ได้ความเพลิดเพลินได้ความพอใจนี่ก็เป็นปัจจัยที่ห้าด้วยเหมือนกันขอรู้จักปัจจัยที่ห้าในลักษณะอย่างนี้ก่อนไม่ใช่กามารมณ์แต่เป็นธรรมะแต่โดยมากเอากามารมณ์เป็นปัจจัยที่ห้าเลยมันยุ่งไม่มีที่สิ้นสุด The fifth necessity of life we can call entertainment. Usually nobody talks about this. We only hear people talking about the four material necessities. But really it's obvious that we all need a fifth. There's also a fifth mental necessity. We all need something to entertain,
to please, to satisfy the mind, to cajole or coddle or coax or whatever is necessary to make the mind happy and pleased and satisfied. This is something that we're all searching for all the time. And so it's a very important necessity. It's more important actually than the physical necessities. Without this one, we would all die mentally, or we would be spiritually dead. The Thai word is bralau bralomjai, which is, I have a lot of trouble translating into English. For now we'll use the word entertainment. The mind needs entertainment. But we have to be very careful with this, because nowadays in the world we can say that almost the entire world is interested in only one kind of entertainment, and this is sex. The only kind of entertainment people want nowadays is sex. It may either be sex directly, or it may be various kinds of sensual indulgences which have sex as their aim or are somehow caught up with sex. But the entertainment which dominates the world is now very closely or very much caught up in sex. This kind of entertainment isn't the kind we're talking about. The mental entertainment, which is the fifth necessity that we're discussing, is Dhamma. To use Dhamma to entertain the mind. When we say Dhamma to entertain the mind, it is just to be correct and know that life is correct, that life is going along correctly, rightly, that there's nothing wrong with life. And when there is Dhamma in life, when there is this correctness, then the mind can be satisfied in the right way, in a very calm and cool way. But just the awareness of this correctness of Dhamma gives the mind a very, very strong sense of satisfaction, and the mind is joyful. This is the kind of entertainment that we encourage you to be interested in, to study Dhamma and practice Dhamma, so that there is correctness in life, and then to be satisfied, be pleased with this correctness, and that will bring a very strong and calm joy, which is what most of us are looking for anyway. The building over here that you passed on the way here is called the Theater of Spiritual Entertainment. It's not a theater that shows dirty movies or anything like that. There's nothing in there but pictures about Dhamma. People can look at the pictures and get some enjoyment in thinking about and learning about Dhamma. This is a clean kind of entertainment, and it brings joy to the mind just the same. Entertainment, the mental entertainment of the mind, which is correctness or Dhamma. นั่นแหละเป็นนั้นว่าขอร้องให้ปรับปรุงโหมด of living ที่เหมาะสมแก่การศึกษาและการปฏิบัติสมาธิแล้วมันก็จะสะดวกและง่ายสำหรับท่านทั้งหลายที่จะศึกษาและจะปฏิบัติสมาธิได้สำเร็จ และท่านก็จะพบชีวิตใหม่ซึ่งอยู่เหนืออิทธิพลของ positivism และ negativism ซึ่งจะต้องค่อยพูดกันต่อไปมันละเอียดเรียกว่าชีวิตใหม่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวงมีความเป็นอิสระมีเสรีภาพมีความหลุดพ้นเพราะเหตุว่าเรามีธรรมะปฏิบัติธรรมะโดยมีปัจจัยครบทั้งห้าเป็นเครื่องสนับสนุนขอให้จำไว้ว่าทำให้ถูกต้องทั้งห้าปัจจัยขอยุติการบรรยายในวันนี้เพียงเท่านี้ So these are five conditions of life which we need to take care of in order for life to continue. Please, while you're staying here, adjust these 5 conditions of life so that they are suitable
that these 5 needs are met in a way that is suitable for the practice of Dhamma. If this is done, then these 5 supports will nurture the study and practice of Dhamma and meditation. If they are taken care of correctly and sufficiently, then they will aid the practice that we are doing here. So please adjust your mode of living to be appropriate to the correct satisfaction of these 5 necessities of life. When this is done correctly, then it becomes possible to study the mind and to practice Dhamma so that the mind can be freed from the influence of positivism and negativism, from all the positive and negative things which have so much power and influence over the mind. With the 5 necessities taken care of, then we can move on to doing this work of freeing the mind from the influence of positives and negatives. This is what we'll be talking about later, but for now we'll end the lecture at this point.